Bàtà mi á dún kó ká. Bàtà mi á dún kó ká bí mo bá mọ̀wé mi. Bàtà mi á dún kó ká. Mo lérò pé ọ̀kọ̀ọ̀kan yín ló ti lè ka àwọn ìró inú álífábẹ́ẹ̀tì èdè Yorùbá gẹ́gẹ́ bí mo ti ṣe kọ́ wa ní ọ̀sẹ̀ tí ó kọjá. Lónìí, a fẹ́ wo ìpínsọ̀wọ́ álífábẹ́ẹ̀tì èdè Yorùbá. Ọ̀nà méjì ni àwọn onímọ̀ èdè pín álífábẹ́ẹ̀tì èdè Yorùbá sí. A ní ìró kọ́nsọ́náǹtì àti ìró fáwẹ́ẹ̀lì, ìró kọ́nsọ́náǹtì àti ìró fáwẹ́ẹ̀lì. 18 ní àwọn ìró kọ́nsọ́náǹtì tí a ní nínú èdè Yorùbá. Àwọn ni bí, dí, fí,